hello je non kidam tangan ke to tovar anta nang kilo setame ako non ke chuning ri chun thuji ke la hello la resak hedi pulling pen Borjan pulling la sodak an ke hela je phan tovar akik mane black to pink kin anggi mari nangi pi thuji phan si chuning rin chulo dak Borjan pen to kolang sodak anta kipa pleng huji phan si chuning rin chulo Dasi pini nadak nilitum koala mati rusak hedi nilip ahawaralong nilitum phan Pobitrosar lapen nilitum account secretary Sri Turiram Rong Hangsa lapen ampas tamil tum MP Horen Singh B nilitum phanang kerak la PS hiniang bong dan nilitum sileng cewan kijoy phang abar side alang litum nang ki pen nilitum Rat pen ahin pen alang tum han kacur pipon lo athema ne tum kedam tang ko ananing kan ni 1960 pen ada kedu tum kethak kedam keju kasiksak lapen ampars tami aprang kerang sarkar setami nilu tum phan la son avar sai kimina pipi pen non alang litum sarkar cari sarkar rat nang cari lo bupen ke alang litum sarkar ambong si lammi talong lo tovar long lo lapen ampars tami nilu tum mangalong tami BBDC sar proben tobi alang litame nilitom phan penang aladak akirap akito bidi sore nak pidun pen jakong horang nak pidun pen nilitom phan taso akimisen yang thek nang kewan pipot alang litum kaduk kawe phan tame nilitum churo lo athema nilitum kidam tang ko ananing kanone 1960 pen non pining an ke nilitum kidam kiju kisu ki ikachipon kiti yang kijidun ji chidam ji tanilitum akisung thepik lapen ampar sitame nilitum aprang ke la reserve dampet tinang kok lo kha sohot ke non ke reserve dampet bata so ke thengpia delong do ba thengpia delong det pen henu thudak pen api aku delong nang pithu karbhara delong la tanon aku tang thu patang te pen langpon thudet la so kas ani ke ba ke chelat kisung la pen apa jok lo lipom te nilitum alang litum hantap churu papiku anpara sitame la so towar alang linon heavy metals na thok pot sen gravel na thok pe pot samelang ke man choro lo la ansu se no la ke bang ji election aprang yong si alang litum la nilitum PS hiniang bong at so ka chileng atwar yong si nang peik pithing lo liputang te black topping mana nang peik pithing mana black topping nang pilo liputang te alang litum nilitum non ke bang ilang election anu kili ka hostame nilitum alang litum si kado kawe arat ke alang litum long si du apo pusi nilitum rat PS ini pen lam the chipilo